bini den otro programa mas di Mesa Rondo. Awe, nos ta bay papia riba un cos cu nos a bin ta tendendo pa basta tempo caba cu ta PPP, cu eigenlijk ta representa pa Public Private Partnership. Esaki ta un palabra cu por ta pa hopi hende ta zona manera Chines, p'esey e kico realmente e ta encera. Pero nos no ke bay mantene nos mes unicamente na esaki. Nos sa cu desde cu nos Prome Minister Mike Eman a tuma over, su vision di eigenlijk nos isla ta cu nos no por sigui cu business as usual. Nos mester cambia, nos mester un vision y nos mester bay haci cos diferente. Na mes momento teniendo cuenta cu Aruba ta un isla chikito. Hopi biaha bo ta bisa chikito ta trece hopi limitacion cune, pero na mes momento e ta trece hopi beneficio. P'esei bo dor di ser chikito bo por cambia hopi cos na caminda. E desventahanan ta cu hopi biaha bo no tin experticio den cas, hopi biaha bo no tin financiamento den cas, anto ta nifica cu mester bay busca moda pa yega na sociedad, partnersnan, socionan den e field caminda abo por judge kico ta esun cu ta sirbi bo necesidadnan mas hopi. Nos a caba di tin un conferencia sumamente exitoso di loke nos ta comprende for di esnan cu a atende, cu ta e P3A enanan. Y e P3A practicamente a papia riba hopi cos, pero no a papia unicamente ora nos papia riba PPP cu nos ta pensa unicamente manera riba un green corridor, pero nos ta pensando riba cosnan mucho mas aleu. Cosnan cu, por ehempel, con nos por crea e palabra sostenibilidad den loke nos ta haciendo na Aruba. E por ta parti alimento, e parti di turismo, e parti di infrastructura, e parti di energia, o sea, un field, un tereno hopi hopi amplio. P'esey pa nos a un placer di tin hunto cu nos den e programa aki Esther Gomez, kende a encarga su mes cu e parti di relacion publico di P3A y na mes momento ingeniero Marlon Cruz, kende manera nos sa director di DOA y kende afortunadamente tin hopi experticio pa trece riba e parti dilanti como un di nan cu a participa prome di trece exitosamente un proyecto di PPP cu ta e Green Corridor y tin otro na caminda cu ta esun di Avenida Watty Vos. Bon bini den e programa aki y mi ta spera cu nos por ilustra nos televidentenan eigenlijk kico realmente a tuma lugar den e periodo aki y kico nos por mira cu nos beneficio ta pa por saca den futuro. Esta como esun cu encarga cu esaki, manera mi a bisa, kico bo mes un flashback ta di e 3 dianan di conferencia aki? Si mi por bisa den dos palabra, hopi trabou. E P3A Conference tabata un conferencia manera ningun otro cu Aruba antes a yega di experiencia, den sentido cu tabata e prome biaha cu Aruba a colabora hunto cu Nacionnan Uni y locual cu ta Hulanda pa organisa un conferencia di Nacionnan Uni na Aruba. Ta asina cu esey a rekeri hopi esfuerso, mirando cu ta na januari nos a cuminsa cu e trabou aki. Ya pa añanan caba, Nacionnan Uni ta trahando riba locual cu ta e tema di desaroyo di islanan chikito, locual cu nan ta yama Small Island Developing States. Y for di aña 2004, nos Prome Minister, Sr. Eman, a bishita e isla di Samoa como head of the delegation di Reino Hulandes y a asisti na e conferencia einan pa Small Island Developing States y einan caba e dialogo a inicia pa kico ta e oportunidad pa Aruba por a bin na remarke pa ta e host country di follow-up event di e evento cu a tuma lugar na Samoa. Y despues di lobbying pa e oportunidad aki, el a yega, nos a yega na e locual cu a bira e P3A Conference. Asina cu Aruba a haya oportunidad, e team a wordo forma, biniendo di diferente departamentonan, di diferente backgrounds nan, pa asina por a reforsa e colaboracion y vooral e parti logistico y e parti di programa aki na Aruba mes. Pero esaki ta un poco bisa ta un hazaña grandi, mirando isla asina chikito, ganando reconocimento di un organisacion asina poderoso, asina grandi, manera Nacionnan Uni, pa por trece un conferencia cu ta confia den nos man. Exactamente. Y pa e motibo ey tambe mi ta kere e organisacion a hinca tur su esfuerso tambe pa percura cu locual cu ta e programa, e contenido di e conferencia, ta uno hopi fuerte. Nos tabatin un total di kasi 50 sprekers pa e konferensia aki, ku tabata solamente 3 dia. Dus for di mainta, ora nos tabata inisiá di 8:30 te ku 5 or, tabata un speaker, un presentadó tras di otro, ku a presentá kontenido di diferente seshon i lokual ku ta nan eksperensia di nan organisashon tambe, pa asina añadí na lokual ku ta e learning experience ku P3A Conference tabata tin komo meta. A atendé Malong vários di seshon aki. Kiko bo kiko a echt kon ta bisa, strike bo ku asina un impakto di bo? Básikamente mi tin ku menshoná esaki, Tom, i mi tin ku bisa ku e team ku a prepará e P3 event aki pa Aruba a hasi un trabou inmensamente grandi i tambe den mi wowo ta hopi eksitoso, pasobra nos tin diferente nashonalidat na Aruba, sprekers di tur parti di mundu ku bin duna nan eksperensia ku nan share nan konosementu riba materia diverso ku tin i ku ta trata di climate change, bai pa farming, bai pa lama, bida di lama i kon por haya e niche ekonómikamente for di e área aki di nos komunidat i hasi un opportunity ku Aruba òf kualke otro isla chikitu rònt mundu por bisa ku mi aki un niche muchu bon di pa desaroyá. Pero tambe e link ku nan awor leg vast ku PPP. Nashonnan Uní, manera ku Esther a menshoná, a skohe Aruba pa tene e follow-up event di Samoa na Aruba, no ta solamente pa un follow-up na Aruba, pero nan a skohe Aruba. Pakiko? So Aruba ta un pais chikitu den mundu ku a presta di close un deal pa un PPP na un nivel haltu ku i unda ku Nashonnan Uní ta wak PPP komo e vehíkulo pa yuda kualke pais, vooral pais chikitu, isla chikitu, ku desaroyá bo parti unda pa karesé. Pasobra, manera mi a menshoná anteriormente, Tom, di inleiding, un bista ku tin konosementu, pero ta disperso tur kaminda i komo gobièrnu, bueno, ta poseé tur ekspertisio i ta konosí semper ku e sektor privá ta mas dilanti den teknologia ku gobièrnu i esei ta trese ku e challenge e sektor privá pa partner ku bo pa haña konosementu na bo pais, pa yuda ku konosementu upgrade bo mes hende i tambe nan por atraé finansiamentu, fondo pa realisá e proyekto. Esei ta parti muchu eksitoso di P3A Conference ku a tuma lugá, unda ku di materia pa papia di área di nos komunidat, ku link na PPP concept pa usa komo vehíkulo pa ta eksitoso den yega momento. Eigenlijk bo bisa ku kada biaha bo mester perkurá si pa ta ekonómikamente realisá, hustifiká, balansá, right? Si, básikamente tur proyekto ku bo hasi, den kaso ku menshoná ku ta trata Aruba komo ehèmpel, nos tin dos proyekto di infrastruktura koriendo. Bon, ta kua proyekto pa kua proyekto skohe eksaktamente traha kuné. E proyekto mester tin mester brinda un benefisio pa Aruba, den promé e debe tin benefisiá e komunidat di Aruba, i mester un proyekto ku ta bankable. So si kuminsá kualke proyekto ku no ta bankable, no ta ningun invershonista ku ta bin pa e proyekto finansiero. I ademas tambe bo mester tin e mester riba un suma konsiderabel. E suma konsiderabel ta rònt di 100 mil, 100 mion dòler pa atraé un invershonista grandi òf un banko grandi bin bo pais pa invertí plaka na dje. Bo mester tres elemento ei pa por atraé nan. Otro parti ku hopi hende ta lubidá ta ku e team ku bo ta konsentrá. E team ta hopi importante pa ta eksitoso. Den sentido da ku nan ta hasi trabounan grandi pa bo i e team mester tin tur e disiplinanan ku mester, parti finansiamentu, parti tékniko, parti legal den djele, i bo mester tin un transaction advisor ku ta bin aserka di e team so di sektor privá. Pakiko? Pasobra ora bo ta wak kompanianan grandi nan afó, nan ta bisa nan ta wak e team ku ta representá gobièrnu den un organisá un PPP destaho públiko. Nan ta wak si ta gobièrnu so hopi lihé, nan ta bisa no, nos no tin partisipá. Si nan wak un transaction advisor di sektor privá serka, nan ta bisa ah no, e koki ta serio. So tin un partnership kaba, gobièrnu ku sektor privá ta prepará un trabou i nan dos konhuntamente por tin e prinsipio di kontrolá otro. I ora ei nan ta bisa no, e integridat, e transparensia, e objektividat di e proseso ta garantisá. Entonces e ta e elementonan ku ta banda di otro ku mi a menshoná anterior, e mixto ei ta hasié atraktivo pa konsorsionan grandi pafó i invershonista, bankonan grandi ku bin na bo pais. Esei ta nifiká ku bo mester prepará tambe e ekspertisio aki pa duna pa por reflehá e konfiansa. Wak, den nos kaso di Aruba nos a kuminsá, nos a wak wanneer nos minister Sevinger a menshoná riba su speech, un team bon balansá. Anto bon balansá menshoná disiplina mester ei. I mester wak nos na Aruba 5 aña pasá nos no ta tin konosementu di PPP, di infrastruktura. Minister president tempu ei na 2010 a pidi Hulanda por medio di minister, ex minister Camille Eurlings, pa sosten di Rijkswaterstaat di Hulanda bin asistí nos den djele. I asina nos a haya un representante di Hulanda ku a traha ku nos pa 3, 4 aña sigur i yuda nos i banda di e transaction advice ku nos a tene, yuda nos upgrade i e team a traha konhuntamente bon ku awor aki nos yega na e punto ku na Aruba nos tin konosementu no solamente den gobièrnu pero tambe den sektor privá na Aruba nan tin konosementu kiko ta un PPP, kiko ta kome i bebe di djele.